Bonjour à tous et merci d'être avec nous dans cette émission Parole d'artiste. On va parler de la musique aujourd'hui. On va parler de la musique à quelqu'un que vous connaissez bien. En tout cas, si zot lé adèp de Freedom, zot i koné ali parske li lé toultan laba. Épi apré, si zot lé adèp osi de Kanal Austral, zot i pé retrouv ali parske li lé osi toultan avèk nou. Hein, é bin, li apèl Monsieur Tinaz. Koman sa va, Monsieur Tinaz ? É bin, mésyé, bonjour, Monsieur Tinaz, lé la. Bonjour azot tout. Son ti shapo, son ti linèt. Rien, son ti kafrine velours, lé pa venu parske èl a dé zokipasion, on va dir konmsa. Mé èl lé la, ladan. Dans le cœur. In my heart. In my heart. Ah bon ? Ah bon ? Ah bon, sé avèk nou. Bonjour, koman sa va ? Bonjour, bonjour, bonjour. É Milien Germinal. Oui. Oui. Toujours présent pour, ah, merci. Toujours présent pour Kanal Austral. Merci. Alor, é mi atak dirèk. Oui, atak dirèk. Promié foi mi voi in boug pli pti ke ou. 1 mèt 63, 1 mèt 69. Donk normal, normal, parske i apèl Tinaz. Ah bin oui, hein. É par égzanp, koman té pti, banna té fé amoin Ti Claude osi, hein. É si mi té apèl Naz, banna té kri amoin Gro Naz. Ah, gèt la, otan fé amoin fou rir, ou la. Ah bin, é, lé konmsa, hein. Hein, lé bon. Kan ou partaz, fo pa bien partazé, oui, non ? Fo bien partazé. Ah oui, bien sûr. Si Monsieur Tinaz lé avèk nou zordi la, sé pou parl de sa mizik. Ou koné ke Monsieur Tinaz, an déor de loto-ékol, parske ou koné, sa sé in mèt de loto-ékol, hein. Ah, dakor. Dakor. Konbien d'ané monitèr loto-ékol ? Donk, zis, non, mé zis pou ke le gran piblik i puis konèt in ti pé. Oui, voilà. Alor, moin, sé Tinaz, moin lété in amontrèr a konduir, a amenn loto. In amontrèr d'amenn loto pandan 40 an. Zordi a la retrèt, mé dan la tèt, na touzour le koté instriktèr, i pé reprann kan la bezoin amoin, fé in ti ranplasman, in ti truk konmsa. Ou lé a la retrèt, bien sir, hein, ou na in sèrtin az, nou va pa dir, parske i di, i demann pa laz dé madam, i pé pa demann out az osi, hein, ou lété Mister Gramoun pandan lontan. Bin, atann, non. Ouais. Moin lété, li lété Mister Gramoun, hein. Sa, atann, gramoun sa, 2012. Sa vé dir, lé konsidéré ke lé pèrsone de plis de 60 an ki shanté, moin lété pétèt le méyèr shantèr, moin lété déklaré. A lépok, lavé sélui ki fé Question pour un champion, lété venu. A lépok de Gilles Mallet, ke mi salu, ke lé a la retrèt osi, sur, bin, une chaîne populaire, hein, bien sûr. Voilà, la première. Sa sé pasé an 2012. Ansuit, moin lété Mister Papy an 2015. Sa vé dir ke mi sré le zoli garson, zoli garson de plis de 60 an a La Réunion. Mé na kan mèm 12 an de sela, hein. Avèk mé dé, ou, je sais pas si... Non, la pa shanzé, ou la pa pri in rid, hein. Non, si ma shanzé, ma pa mèt le mèm linz. Ma shanzé dopi. Oui, oui, oui. Dopi, ma la shanzé. Épi, bin, ma la fé dé radio crochet. Par égzanp, moin sé le loréat an 2015, a la fèt de, a la foire de Bras-Panon, auteur, compositeur, interprète. Mi konpoz, mi intèrprèt, mi shant, mé a ma manièr. Kom moin la touzour di, moin lé pa in gitaris, moin sé in gitarèr. In gitarèr. Moin lé pa in shantèr, moin sé in mélodis. Mi shant su mé parol. Voilà. Dakor. Tinaz, sé in otodidak. Milien, dopi kan ou koné Monsieur Tinaz, ou, dopi konbien d'tan ? Bin, mi koné ali, bon, ma fini vi ali, solman ma fini vi ali, mé mi té koné pa. Ouais. É la, ma la vi ali zordi, ma koz avèk li, ma vi ali a tab, nou la kozé, nou la poz dé késtion é tou. Bin, boug lé kalé dan tout zafèr. Li koz malgash, inkroiyab. Li na in kiltir zénéral ke lé inprésionan, Monsieur Tinaz, hein. Pandan tout sé zané la, kan marmay lété sur le volan, de lot koté, a droit, anfin, a gosh, aou té a droit. Sé konmsa, non ? Hein ? É oui, lélèv. É pi, é ou, pandan se tan-la, kan le marmay i sava, é bin, aou a koté, ou tann lir out bann liv, ou tann instrir, ou, parske na in pé marmay lé gabié dan loto-ékol osi. Donk, du kou, ou lavé in ti pé de tan, non ? Par kont, sak mi pé dir, na le koté Tinaz, la, Kanal Austral, Freedom, ah, Radio Freedom, ke mi salu, tout lé pèrsone ke mi antann, défoi, mi pran mon ti gitar, mi anvoy mon ti plédoiri le soir. Mé kan le Tinaz i rant dedan son oto-ékol, li devien in monitèr loto-ékol, i fo gard sa plas, rèspèk lé règ. La, lé pi ditou le Tinaz ki, pétèt, ki kas lé kui, et cetera. Ki fé de la mizik. Mé mi pèrmé amoin de rès dan mon milié. La mizik, sé in plézir ke mi partaz, mi ékri sak mi vi, hein, tou sinpleman. É pi, isi, Kanal Austral, sé ma dézièm mézon. Mi san amoin bien la. Zot i koné, marmay, kan zot i ariv shé kèlkin, ke zot i san azot alèz, lé trè bien. Parske mèm dan sèrtin famiy, kan i la kaz sèrtin moun, ou la pa anvi lévé pou trap in vèr dolo. Isi, sé Jean-Claude Coindin, moin la arivé dopi se matin, moin la pi anvi d'alé. Il est 5 heures, là, de l'après-midi, hein. Mé na Kafrine Velour ki atann amoin laba. Ke mi donn mon ti bonjour. Ma rozoinn Kafrine Velour. Mé isi, moin lé kontan de pas in bon moman avèk vou. É moin lé vni isi avèk mon kèr, avèk mon gitar, avèk mon médiator, épi avèk mé shanson, pou partaz sak mi vi avèk le mond antié. Parske moin, dan mon kèr, mi èm zot tout. Lé bon, OK. Amélia, si ou vé bien, nou va alé ékout Mésyé Ti-Naz fé in shanson, in promièr shanson, hein, Mésyé Ti-Naz, hein. É i s'intitul koman sa, sèt promièr shanson ke ou sa fé pou nou la ? Ébin, pétèt ke lé dédié a tout lé kréol ki abit de lot koté laba, lot koté la mèr, ki vien isi pou fé in ti piknik. Dans l'Hexagone, on va dire. Dans l'Hexagone, ki vien isi, nou va alé an piknik. An piknik. Voilà. D'accord. Piknik avèk Ti-Naz, on rakont la zourné pasé, épi avèk le kèr, avèk sak ni pé resantir kan ni san nou dan la natir. Alor, piknik, s'il vous plaît, nou sava. Lé bon, OK. Nou sava. Aou la gitar, Malo la gitar, Milien aux percussions. Non, dans cette première chanson-là, mi kroi ke Milien sera pas là. Il va revenir tout à l'heure avec nous et moi à la basse. Et puis après, nous revient dans un petit instant. Allez, c'est parti. Gran matin, nou la shaz kamionèt, la nou sava pikniké, la pankor shoizi landroi. Tro bonèr, parti trap matant Sizèl, konm èl lé pa ankor pré, la parti aroz la gèl. Dan boutik, nou la trouv in kamarad, é dan in ti shanson, la di anou alé voir madam. Lavé pa pansé, sé in ti landroi gayar. Alon apèl banna, nou va alé arèt la plas. Tout la zourné, la nou sava aprésié. Manzé, nora pou donn pou alé. Tout la zourné, la nou sava aprésié. Pa pou manzé, nora pou donn pou alé. Dan la kès, nou lavé tout la boison, èk dé troi shèz plian. Atansion, na pan glason. Kari de ri, sa lété déza kui. Si zamé lé tro fré, laba nou va réshofé. Son gitar, Ti-Naz la pa oublié, parske apré manzé, le pé sa shanté. Sa lé sir, sa pas in bon zourné. É sir dimansh proshin, nou va pétèt artourné. Tout la zourné, la nou sava aprésié. Pa pou manzé, nora pou donn pou alé. Tout la zourné, la nou sava aprésié. Manzé, nora pou donn pou alé. Tout la zourné, la nou sava aprésié. Pa pou manzé, nora pou donn pou alé. Tout la zourné, la nou sava aprésié. Nou lé an konzé, nou lé kontan pikniké. Nou lé an konzé, nou lé kontan pikniké. Nou lé an konzé, nou lé kontan pikniké. On est encore là, toujours ici, hein, avec Monsieur Ti-Naz, avec Émilien ici. Pas Émilien, Milien. Milien. Hein, il faut enlève le E devant. Parce que, on va dire, moi, quand il met un E, il fait féminin. Non, il fait plus vieux. Ah, il fait plus vieux, alors. Émilien. Ah, d'accord. Milien. Milien, il fait comme million. Voilà. D'accord, alors, hein. Ben, kosa mi té pré di talèr, ben, sé mon kola, mi pé ataké, la ? Oui, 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 atak, atak, atak. Ben, Monsieur Ti-Naz, ben, kan, si mi koné, li té monitèr oto-ékol, i romark, astèr. Ah, poukoi i romark ? Parske li, son mine, la mine le moun. Ah bon ? Ouais, kan ou la pa di, ou la di amoin sa, kan ou la anonsé ke li té monitèr, mé kan ou gard son vizaz, son fizik, mé ou voi vréman li lé monitèr oto-ékol. Ah. Donk la, zot néna in monitèr oto-ékol dovan zot. Voilà, voilà. Mintnan, shak foi ke ma gard in moun, ma gard. Toujours en activité ? L'activité reste toujours. Mais simplement, c'est bien, la pratique y est plus. Mais l'activité, elle est dans la tête à tout jamais. Ça fait 40 ans que je suis là-dedans. Kan mi lèv, moin lé monitèr d'oto-ékol, kan mi dor, moin lé monitèr d'oto-ékol. Voilà. Non, ou donn kour toujour demoun ? Mé si, bin, kan mi fé dé ranplasman, a droit, a gosh, sa pé arivé ankor. Ouais, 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 ouais. Léspri ankor la. Ouais. Bon, Milien, nou la fine di, mésyé Ti-Naz, amoin konmsa, nou vien isi pou parl de sa shanson. Oui. Hein ? Hein, la proshèn foi kan nou va alé koz avèk li laba, nou domann ali konmsa koman li la fé pou aprann son promié élèv dan le tan, la 40 an de sela, la. Pa de problèm. In zour, nou fé in émision ésprè la-dsi, hein, parske lé intérésan. In dézièm shanson, parske sèt promièr shanson, la, sété in shanson piknik, hein. I paré ke ou ékri konm ou réspir. Sétadir ke avèk ou, na pa de chichi ou koi ke se soi. Kan ou ékri, ou rakont in istoir. Voilà. Donk, in zour, néna in pèrsone i trouv amoin dan le shomin, li di amoin, Mésyé Ti-Naz, toultan, ékout bien sa, toultan mi oi aou a la radio. La, mi oi aou an vré. Ouais, éséy de trouv limaz. Mé koman li pé voir aou a la radio ? Li pé pa voir. An fèt, la pèrsone, é la, mi oi aou an vré, mi poz amoin la késtion, koman ou fé pou kréé in shanson ? Mi di, moin, sé in shantèr évènmansièl. Sétadir, mi pans a in moman, a in instan, bin, mi pran in kayé, in fèy de papié, in stilo, épi mi ékri in shanson. Mi pas, pou lanèkdot, il y a quelques années de cela, mi rant dan out vi, i fo ou sava, sak i apèl la NPE. Épi, figir aou, in boug, i sort de la NPE, Pôle emploi, maintenant, hein, pour les gens qui regardent, de Pôle emploi. É voilà, li di, la semèn pasé, bin, la ékri amoin par lèt rekomandé, marmay, moin la rant dan mon loto. Koné kosa moin la fé, Jean-Claude ? Moin la di, la semèn pasé, mon patron la ékri amoin par lèt rekomandé ke moin la gingn se matin, lé parti la shanson, é sèt shanson-la, moin la fini promié Bras-Panon. Koméraz sovaz. Koméraz sovaz. Sétadir, mi sava dési in tèm. É apré, mi ékri la shanson. Il y a quelques années de cela, il y a eu ce qu'on était confiné. Mon madam i rogard par la fenèt, é èl i di amoin, li pé pa désann dan fon. Mi di, donk, i fo rogard par la fenèt. É par la fenèt, ou sé in konfinèt. Jean-Claude, moin la fé konfiné, konfiné, konfinèt, par la fenèt, ou i pé gardé. Rouv pa tro la port, Covid-19 la pou bat karé. Voilà koman mi konpoz. Ou la vi, Milien, koman li konpoz ? Bon, li lé bon, li. Lé bon, li, hein ? Ah, oui. Lé bon, lé bon, lé bon. Son léspri lé rapid. Ouais, son léspri rapid. Nou va alé fèr in ot shanson, hein, la, tout de suite, la. Mé k'ou la ékri osi avèk, dan le tan siklone osi, non ? Dan le tan siklone. Oui. Ben, i vien de pasé, Bélal. Oui. Et il y a une personne qui avait dit sur une chaîne de télé que ce cyclone-là, il serait mémorable. Les gens, ils vont se rappeler de ce cyclone-là. Cyclone Bélal. Bélal, moin na mon gitar, moin na mon kafrine velour, moin na mon intuition ke lé la. Nou la fé in ti shanson pou déklaré sak la pasé finalman. Parske mon shanson, Jean-Claude, ékout bien sa. Lé promié parol, li di aou, kan nou la lèv gran matin, lavé solèy, lavé sèrtin moun i di, banna lé pa antrin dékoné la. Kan la ariv midi moin le kar, le van la komans souflé, lé mèm pèrsone la di, té, sa la pa in afèr sérié sa. É voilà la shanson Bélal. Voilà, voilà, on parle de... Ke mon ami Abon i ador. Ah, oui, Bélal. Eh ouais, ouais, sé parske Abon lé vni zoué avèk nou la. Voilà, hein, li va vni zoué avèk nou dan in ti instan, voilà. Nou sava tout de suite, hein, voilà, parske le tan i près in ti pé avèk sèt shanson-la, toujour avèk Malo, moin a la bas, Aou a la gitar, Abon o pèrkision. Abon. Koman i apèl zafèr ron zoué avèk la ? In ravane. Ravane. Ou i èm sa, ou, ravane la ? Ben, mi marsh avèk li partou parske li lé fasil pou transporté. É li fé dézord, pa bezoin kouran. Hein. Épi, ben, mèm dan le siklone, ou gingn zoué avèk, hein, mésyé Ti-Naz, hein ? Ah oui. San kouran, san lo, san léléktrisité, san rien. Voilà. Ou travay, li marsh mèm. Li la fine alé dan lavion tout li. Ah bon ? Eh ben. Ou la di, ah bon, hein ? Ou la vi sa ? Mi sé pa si li la pèy son biyé. Oui, voilà. Hein ? Eh, boug la pèy pou moin. Eh, boug la pèy. Non, le biyé de lavion. La ravane. Le ravane, pa lé vot, le ravane. Le ravane, li té konpri dedan, li. Ah, té konpri dedan, alor. Ben ouais, li pran pa la plas, banna, ouais, ouais, pa san sursharz, non ? Ouais. Lé bon, OK, alor. Ben, voilà. Nou sava tout de suite. Largé. Nou sava tout de suite la, é Richard déza préparé, épi apré nou rovien dan in instan. Le tan, kan la levé, le tan lété dégazé. Pé de moun i kroiyé, banna la pou dékoné. Vèr lé midi moin le kar, la komans souflé. Tout suit, nou la konpri ke sa té in afèr sérié. Siklone Bélal, mé toué la fé mal. Siklone Bélal, atourn dan ton kanal. Siklone Bélal, mé toué la fé mal. Siklone Bélal, atourn dan ton kanal. Sink zour la fini pasé. Lo Bélal, bin la fine alé. La rivièr la monté. Bann kaz lété inondé. In pé pli o laba, in ti madam, èl lé trakasé. Kaz la noyé. Pli dolo, pli léktrisité. Siklone Bélal, mé toué la fé mal. Siklone Bélal, atourn dan ton kanal. Siklone Bélal, toué la fé mal. Siklone Bélal, atourn dan ton kanal. Son zié i vé pléré. Pli dolo, pli léktrisité. Pétèt dan la zourné, banna va ni aranzé. Anou, gramoun lontan, zafèr konmsa, bin nou lé abitié. Sak i lèv koméla, sé lé sir, zot lé dan traka. Siklone Bélal, toué la fé mal. Siklone Bélal, atourn dan ton kanal. Siklone Bélal, toué la fé mal. Siklone Bélal, atourn dan ton kanal. Siklone Bélal, toué la fé mal. Siklone Bélal, atourn dan ton kanal. Siklone Bélal, toué la fé mal. Siklone Bélal, atourn dan ton kanal. Atourn dan ton kanal. Atourn dan ton kanal. Ébin, nou sava pa, nou rès la mèm parske nou lé dan la dernièr parti de sèt émision avèk Émilien Germinal avèk nou, avèk mésyé Tinaz ke lé touzour avèk nou. Alor, mésyé Tinaz, poukoi banna la mèt aou Tinaz ? Bin, lé sinp konm tou, Jean-Claude. Mi apèl Naz, orizinèr de Salazie, in ti yab shoushou. D'ayèr, mi sali tout ma fami di koté de l'île Bananier laba. Tinaz. Donk, é konm moin néna 1 mèt 62, on a 1 santimèt dési. Alor, bin, nou la arondi 1 mèt 63 talèr, in. 62, 63, mé disi la bès in ti pé. Alor, sé parske lo pri la bésé. Ah bon ? Lo pri la bésé. Kan lo pri i bès, sa tay osi i bès. É donk, konm mi apèl Naz, é moin lé pti, bin, té tou trouvé, Tinaz, lé pli kourt, lé pli fasil pou dir, é i plé amoin. Ah bon ? Parske kan i di amoin Tinaz la, i mèt pa moin di koté an otèr, an altitid, sé in mo normal. Mi apèl Tinaz é fièr de l'èt. Voilà, voilà, voilà. Super. É sur le nom de Tinaz, ou la fé konèt aou partou, in. Oui. É ou la itilizé osi sé dernié tan, parske sa la arivé apré 60 an, bien sir, parske avan, ou lété pa dan la mizik, fo dir, in. Voilà. La mizik lé arivé kan ou la komansé a prann out retrèt, 62 an, 63 an, in. Sa, sété né, bin, an 2012. Oui. D'ayèr, moin lé vni isi, Jean-Claude, an 2013. Ouais, mi rapèl. Ouais, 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 2013, ouais, ouais. É sé la, il y a 10 ans de cela, le Tinaz, son chapo, son ti linèt, la pran tout sa, pa, di pa la grandèr, ouais, tout sa manièr d'èt, in. Lé devni Tinaz ziska prézan. É pi, ébin, konm mi di azot talèr, moin sé in shantèr événmansièl. Kan mi pas kèlkepar, sèt aksion-la, sèt fason d'èt, i rès dan ma tèt é mi ékri. É la, ma ti an venir a sak i vé parl de la troizièm shanson. La nouvelle route du littoral, fine pas dési, in ? É RNL. Ouais, i fé pèr ? Non. Non, mé poukoi mésyé Tinaz la di konmsa, i fé pèr ? Parske li lé dan le vid. Oui, dan le vid. In, mésyé Tinaz, ou la pèr ou la nouvelle route du littoral ? Voilà. Touzour parske nou néna in apréansion. É la, mi sali mésyé Michel Admette, ke sé in pé nout mèt, parske moin la fé bonpé de radio crochet. É mésyé Michel Admette, avèk bonpé de rèspé. Le prince du séga, kan mèm. Voilà, konm on pé dir Jean-Pierre Boyer, mésyé Gaby Laï-Kune, ce sont des personnes que ils ont Ces personnes-là, elles ont raconté la vie de tous les jours avec des mots simples. Bien sûr, bien sûr. Kan monsieur Michel Admette, li di, moin la pèr, mi di aou, pas desi la rout an kornish, avèk galé anlèr, nou tout lé la. Mé mintnan, la fé la RNL, é la késtion ke moin mi poz amoin, si moin la pi tro pèr galé laò, moin la pèr dan lo. Donk, moin la rèsté dan mon milié amoin. Ti Naz, ti gramoun lontan, son ti 4L, d'ayèr, moin la pas mon pèrmi si in 4L, moin la pran mon 4L, mon ti linèt, mon shapo, mon ti kafrine velour, é moin parti bat in karé si la RNL. Kan moin la rant desi la rout, tout bann parol la lé vni. Lé vni. Donk voilà. Voilà. É moin la fé, moin la pèr, mi di aou, pas si la RNL. Voilà. In ti regar, in ti sourir, in ti pansé à monsieur Michel Admette. Michel Admette, parce que... Excusez-moi, monsieur Michel Admette, moin la pri le ritm de vot shanson. Ti Naz la pa la prétansion de marké RNL, auteur, compositeur, interprète, Ti Naz. Bien sûr. Non, mi shant si la shanson de monsieur Michel Admette, sur l'air de la chanson. Monsieur Ti Naz, ou la fé sak i apèl in rec. Voilà. Hein, kan ou oi ou film an rouz la, hein, lé marké REC, hein, sé in rec ou antrin filmé, ou la kopié in ti pé sa mizik, hein, é le rec, sété pa la rout an kornish ? Sété la RNL. Non, mé rec, REC, rout an kornish. Ah, voilà. Ou la vi ? Ah bon ? Ah bon ? Ah bon, dan limazinasion. Mintnan, sé in not rapid ankor. Mod rapid. Non, non, ouais, parske li lé antrin filmé, donk, du kou, li la rokopié in ti pé. Alé, la, é nou di mèrsi à monsieur. La, li la pas la RNL an mod rapid. Alor, donk, mi profit, si Jean-Claude i pèrmé amoin, bien sûr, vas-y. Pasé sur Kanal Austral. Tout la klik é la klak de la rue Montfleury à Saint-Benoît, tout lé pèrsone ki koné, bin, Ti Naz, é ke défoi, dan le monn, ou koné Jean-Claude, dan le monn, i pé èm aou, de moun i èm pa ou. Mé pou le monn antié, mi di azot, bone santé, bone kontinuasion. Ti Naz, i fé sak li pé fèr. Avèk son ti gitar, son dé zakor, li travèrs sa rout. Mé si in mo ke mi pé dir, zis avan de tèrminé, i va y avoir bientôt, bientôt, la Saint-Valentin, la fête de l'amour. Mé mi èmré dir sèt fraz-la pou vous tous, la, tout lé pèrsone ki rogard, sé ke in mésaz pou tout lé maman, hein, ke lé maman i mérit. C'est si beau d'avoir une maman, car même le bon Dieu en a voulu une. Mi voudré tèrminé sèt fraz Kanal Austral avèk sèt ti fraz ki vien de mon kèr. Merci, monsieur Ti Naz. Voilà. Merci à vous. Merci, monsieur Ti Naz. Merci. Joli, joli, joli. Merci beaucoup. Merci de rien. Lé bon, alor, nou artrouv in proshèn foi, nou, hein. Ah bon, ouais, ouais. Tout le temps. Il y a Gaby Laï-Kun qui, quand il parlait de Gaby, Gaby sera là mardi aussi avec nous sur Kanal Austral, ici, dans cette émission-là aussi. Merci à Richard. Et puis après, nou fini cette émission-là avec la chanson de la RNL. L. Voilà, bon. La route littorale. Ah, toujours. Nouvelle route littorale. Percussion. C'est bon ? Ouais, mi suiv azot. Allez, bon, alors, merci à toutes et merci à Richard qui était à la technique. On se retrouve la semaine prochaine dans une autre émission de Parole d'artiste. Yèr soir, ma pri mon 4L pou alé bat karé si la NRL. Ma lavé mon ti shapo, mon ti linèt, mon ti fanm dantèl. Ma té roul pa tro vit, parske la vitès té limité. Donk té tourn la tèt, té konpran pa mon manièr de roulé. Moin la pèr, mi di aou, moin la pèr, mi di aou, roul si la NRL. Moin la pèr, mi di aou, moin la pèr, mi di aou, roul si la NRL. Moin la pèr, mi di aou, moin la pèr, roul si la NRL. Moin la pi pèr mor sou kap, mé moin la pèr mor dan lo. Moin la pèr, mi di aou, moin la pèr, mi di aou, roul si la NRL. Moin la pèr, mi di aou, moin la pèr, mi di aou, roul si la NRL. Moin la pèr, mi di aou, moin la pèr, mi di aou, roul si la NRL. Moin la pi pèr mor sou kap, mé moin la pèr mor dan lo. Avan té pas lot koté, lavé pèr galé té shap la-o. Dan lé promié kilomèt, ou la linprésion ke ou roul si dolo. Kan ou té roul lot koté, lavé galé té sort la-o. Zordi ou lé trakasé, ou kroi out loto i sava dan dolo. Moin la pèr, mi di aou, moin la pèr, mi di aou, pas si la RNL. Moin la pèr, mi di aou, moin la pèr, mi di aou, pas si la NRL. Moin Moin la pèr, mi di aou, moin la pèr, mi di aou. Roul si la NRL. Moin la pi pèr mor sou kap. Mé moin la pèr mor si dolo. Moin la pèr, mi di aou, moin la pèr, mi di aou. Roul si la NRL. Moin la pèr, mi di aou, moin la pèr, mi di aou. Roul si la NRL. Moin la pèr, mi di aou, moin la pèr, mi di aou. Roul si la NRL. Moin la pi pèr mor sou kap. Mé moin la pèr mor dan dolo. Nana dé troi azan sa, lavé pèr kazi té pa ariv laba. Zordi ou lé trafiké, dan 10 minit ou lé o por. Nou gramoun lontan, nou apèl sa la modèrnité. Mé nou poz anou la késtion, kosa nou va fé kan la mèr va monté ? Moin la pèr, mi di aou, moin la pèr, mi di aou, roul si la NRL. Moin la pèr, mi di aou, moin la pèr, mi di aou, roul si la NRL. Moin la pèr, mi di aou, moin la pèr, mi di aou, roul si la NRL. Moin la pi pèr mor sou kap, mé moin la pèr mor dan dolo. Moin la pèr, mi di aou, moin la pèr, mi di aou, roul si la NRL. Moin la pèr, mi di aou, moin la pèr, mi di aou, roul si la NRL. Moin la pèr, mi di aou, moin la pèr, mi di aou, roul si la NRL. Moin la pi pèr mor sou kap, mé moin la pèr mor dan dolo. Moin la pi pèr mor sou kap, mé moin la pèr mor dan dolo. Moin la pi pèr mor sou kap, mé moin la pèr mor dan dolo.